Wow, lihat teman-teman, kita berhasilkan menemukan mainan anomali teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, mainan Italian Brainrot teman-teman. Wow, banyak sekali Italian Brainrot ya teman-teman. Wah, kira-kira ada anomali apa saja ya teman-teman? Mari kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Wow, ada anomali kepala sapi teman-teman. Wow, yang ini kira-kira namanya apa teman-teman? Oh, yang ini namanya Lavaca Saturnita teman-teman. Wow, lucu ya. Wow, ada anomali bisa terbang teman-teman. Wadidaw, yang ini anomali pesawat kepala angsa teman-teman. Namanya Bombombini Guzzini teman-teman. Bombombini Guzzini. Wow, lucu ya. Wow, ada yang lari teman-teman. Coba kita tunggu lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada anomali ikan kepala kucing teman-teman. Namanya Trulimelo trulicina teman-teman. Wow, seram ya. Wow, ada yang datang lagi teman-teman. Yang ini ikan hiu pakai topi teman-teman. Kira-kira anomali apa teman-teman? Wadidaw, betul sekali teman-teman. Yang ini anomali Tralalalero Tralala teman-teman. Wow, imut ya. Wow, ada yang melompat-lompat teman-teman. Yang ini anomali kepala nanas teman-teman. Wow, lucu sekali bentuknya teman-teman. Yang ini namanya orangutini ananasini teman-teman. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Pupa pada bim. Wow, keren ya. Coba kita tunggu lagi teman-teman. Wow, ada yang datang lagi teman-teman. Dia membawa pentungan teman-teman. Yang ini namanya tung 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 sahur. No, it's not what you think. I'll explain it. This jerk is a wanted criminal. What? That's... Wow, lihat teman-teman. Keren ya. Wow, ada yang datang lagi teman-teman. Dia bisa joget teman-teman. Wow, kalau yang ini anomali Tatata sahur teman-teman. Sahur. Ta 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 ta. Y que suene el ta ta. Listo para... Keren ya. Wow, ada anomali berwarna hijau teman-teman. Wadidaw, yang ini anomali si hidung besar teman-teman. Namanya berberpatapin teman-teman. Wow, keren ya. Wow, ada yang terbang teman-teman. Wadidaw, yang ini pesawat kepala buaya teman-teman. Namanya Bombardiro Krokodilo teman-teman. Wah, seram ya. Oke teman-teman, semua anomalinya sudah berhasil kita temukan teman-teman. Sekarang kita mencari mainan berikutnya ya teman-teman. Wah, kira-kira di mana ya teman-teman? Nah, di sini tidak ada teman-teman. Ini tidak ada teman-teman. Wow, di sini banyak tumpukan sampah teman-teman. Wow, banyak sekali mainan teman-teman. Mari kita kumpulkan satu persatu ya teman-teman. Oh, yang ini mobil patroli polisi teman-teman.
Wow, keren sekali ya bentuknya teman-teman. Mantap. Wow, ada mobil masih baru teman-teman. Yang ini bus telolet teman-teman, atau bus pariwisata teman-teman. Wow, keren ya. Wadidaw, kalau yang ini kira-kira namanya apa teman-teman? Wow, kalau yang ini mobil dump truck teman-teman, untuk mengangkut tanah atau pasir teman-teman. Oh, belakangnya bisa dibuka teman-teman. Keren ya. Oh, ada mainan apa ini teman-teman? Wow, di atas ada baling-balingnya teman-teman, bisa berputar teman-teman. Wow, kalau yang ini helikopter polisi teman-teman. Mantap. Wow, ini besar sekali teman-teman. Kalau yang ini truk molen teman-teman. Wow, lucu ya. Wadidaw, ini mobil apa teman-teman? Di atas ada tangganya teman-teman. Wow, panjang sekali tangganya teman-teman. Oh, yang ini mobil pemadam tangga teman-teman. Lucu ya. Wow, ini mobil apa lagi nih teman-teman? Bentuknya unik sekali teman-teman. Yang ini mobil Formula One teman-teman. Mantap. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna merah teman-teman. Di dalam ada pas supirnya teman-teman. Wow, bentuknya lucu sekali ya teman-teman. Oh, yang ini mobil forklift teman-teman. Keren ya. Oh, yang ini tank baju teman-teman. Gokil ya. Wow, lihat teman-teman, ada mobil bulldozer teman-teman. Wow, unik ya. Wow, ini yang terakhir teman-teman, dia mempunyai sayap teman-teman. Kalau yang ini Batman teman-teman. Wow, gagah perkasa ya, keren. Oke teman-teman, semua mainannya sudah berhasil kita temukan teman-teman. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Dadah.